Se volete acquistare crediti FIFA a basso prezzo andate su FIFAUltimateTeamCoins.com E con il codice GRAN avrete il 5% di sconto Bella ragazzi bentornati qui Bella ragazzi bentornati qui sul canale GRAN Siamo tornati con il roccio di Vision One Con Jovedic e Punta Dai EvoCist Ragazzi se vinciamo questa partita abbiamo buone probabilità di passare il tour La stagione eh Vai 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 No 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 si è allungata troppo perchè sennò l'ho unculato Mannaggia a te No managgia a Royce che si è allungata troppo L'ho unculato facile facile Non ce n'hai Sappona forse Perché? La dovevi passà? C'è ragione C'è che non sapete ci stai Ci sta così Vai Guarda fuori eh Guarda fuori Eh no non lo faccio Muci però Non ce l'ha passata Adesso fanno Adesso fanno che sta Aspetta Ma non ce l'hai con me Ma non ce l'hai con me Ma non ce l'hai con me Ma non ce l'hai capito Eh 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 Bello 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 non è fuori gioco Guarda ci sta a leva dall'altra parte Vabbè pure immobile Dai Immobile incredibile Assurro a zero Vai con Ciro Ciro che gli è successo? C'è una cosa che non è mai successa in questa serie Ebbè o no? Eh Porto calvallo Petti in mezzo Ebbè Mamma mia Siamo malissimo Dai Dai Fermi tutti Fermi tutti Trici Trici di seguito No Invece che perdere le quattro di fila Solo tre ne perderemo di fila Dai Bene Vabbè Conteniamo Cannavaro Ancora Cannavaro Cagliatelo Mamma mia Funziona Lascia perdere Va bene così Dai All'ultimo sempre All'ultimo Al tiro E fatemi dirà Cazzo Ho preso quella porta Una troia Porca Porca Troia Stava andando tutto troppo bene Stava andando tutto troppo bene A me la vaffanculo Raga mi è andato Ma ha stato zero tiri in porta Si Come? Non lo so L'ho assegnato Ma ha fatto il guai Ma come ricordo Un cortino No Ma che cazzo stare a dire Ma devi morir male Ma devi proprio morir male Dai Ma come stai Oh Guarda Dai su No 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 Porca puttana Guarda davanti solo di rimballi Oh Dio no L'ho paura Oh E' un tiro al giallo che è fuori C'è Gli fanno pure tirare punizioni al Bayern Ma perchè? Bello Roy Così coatto Le testa senza paura E' andato E' andato E' paura Un po' scherpe Ah No no Che ho fatto Dai Valentina Puttana E' paura Ma perchè ha tirato sul primo Ma come l'ha presa Perchè ha tirato sul primo Ma io manda fuori Anda fuori Anda fuori Anda fuori Anda fuori Anda fuori Che cazzo ha fatto? No no L'hanno devi andare e poi ha presa l'altro Dazza non ci va No Pono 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 E'cosso E' da Dai che è così Ma è mancata? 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 Guardate lo stronzo! Mamma mia! Mamma mia! Mamma mia! Mamma mia! Ah sì, ma aspettavo che quando mi divertite ho detto Ma che cazzo hai tirato qua? Tanto insegni! Un telefonico fuori due! Quanto non cuore! Oh! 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 Non sei rotto? L'altro passager! No, non lo so chi è! Ehi! No, mi rotto! Oh, oh, oh! L'altro gol! Ah! Eh! Questa è la caglia! Vedo che ci fanno! Oh, suo! Oh, suo! Oh, suo! Guarda, ho già fatto tutto prima che succedessero le cose! Oh! Ah! Oh, oh! Mamma mia! Oh, ma comunque stavo una partita sofferta questa! Tagliate così! Se sa perché! Ah! Vediamo la classifica! Ma voglio vedere fuori la classifica! Manca solo una vittoria raga! Ce la possiamo fare! Può accadere di tutto! Si! Può! Fare! I pronostici sono dalla nostra parte! Anche FIFA lo dice! La promozione dovrebbe arrivare! Noi siamo perché al prossimo video è bella! Ciao! Ciao!